Lakha 25 Nilip constituency along APHLC a-candidate Rajesh Tisso lapen ari sangho atum pen pherangke amei kangni. Kedamtang Vosik niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik jutdet pen aphi niphai 12 arni Karbi Anglong adangpi ta bangphu kangvai angthek paklang ponlo. Bangso arni Nilip constituency along ruling party BJP lapen APHLC angbongsi chedan ponlo. Bangphu kangvai angthek kepaklang arni first round lapen second round ahut an sitame Nilip APHLC atum kehai bom ajok Nilip BJP atum aning oirui ason. Lapen Nilip APHLC atum kangnek alum bat bom ason. Bonta third round along pen BJP leading pon bomsi BJP atum along asap a-vote pen ajok Nilip APHLC asong BJP aphan hai un-edetlo. Rajesh Tisso aphan ongdung a-vote pen Nilip arat atum APHLC asong akhei kachinghon amen pen kacherapdun apot Rajesh Tisso Nilip arat aphan kachoro pajir pon. Karbi Anglong Autonomous Council kilik along itum Diphu Central Committee APHLC party pen neliphan dak Nilip apharman a-candidate pu neliphan ingvaisi neli kedamtang Vosik 8 bangso kilik along chepatedunlo. Labangso kachepatedun mate la kachedandun abangke jasemet ladak Nilip along kadokave a-candidate lasi labangso an kangtang kring nelitum kachedandun abangke nelitum methang ta chemanghu meme. Athema BJP atum alanglitum kachepahaiji pura adon tin 1500 10000 lapen 1500 1000 alangtum ron ponlo. Ajo, jo pangthang. Jo thom ni thom an bak do latum poisa kironlo, kironlo. Laso angbong pen nelitum APHLC party atum ke idon 1500 lapen 1000 kipi unji kali, nelitum sika isi ta nelitum ke pi unji. Lapen sika isi ta nelitum pipe. BJP atum amethang worker atum aphan hum pharo pharo hala alangtum a-bike atengki jangthu paplengset paplengset. Lapen alanglitum hala a-motor car ta sona thanglo jangthu paplengset paplengset. Lapen kevangjilang anta APHLC asong pen Karbi akhei apharman aphan chesong pon bomji pusi than pon. Si, lapuson neliphan nangcherapdun pen labangso election kecheng pen, campaign kecheng pen non jutsot an nelitum ingsamjin pen ladak nelitum campaign ta pitang longlo. Laso kepetang ateng pensi keklem kechipiduk mate keklem ingsamjin pen keklem kepetangsi nelitum la-an a-vote ta bilonglo. KSU atum aphan pisi ticket pibom lapen election nangpathurbom lapen vote ta nangpajokbom lapen voreng varsai ta itum Sixth Schedule area si nangklembom. Ante lake illegal kali ma? Lake Sixth Schedule fully implement lo ma lake? Itum Sixth Schedule jakong che-otthit lo ma? Kalang don atum. Lasi Sixth Schedule kepangtangji puchot ta kalilangsi non abangke havar ket nangjok thotlo. Non chu kedamtang song throk tung monsam kachetok ahut Karbi Anglong arat ke Hemprek angthim pusi chonghong phrong lo, Hemprek angthim kalisi non hele ke-ot asong atum abangke ha keche kebe aphansi havar ket kachesong pi asonsi thek-on longlo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.